Junta building better Africa. Mwanzo kabanchi mulipati mkuendera pati mulindine 1 DJ Road ne munya 8 jendeli mozo musansiendeka akamva kanyimbo akamazoa kundela munya 8 afika afuna tisokosere koma poti pajati manena kuti ndakusokosera malinga utandimvesera amene sanga yankhe apa ndiye kuti ameneyo sindinamveserese tendele mozo musanisiendeka Mr. Malawi afika pa radio ndikhale pano ndili pakala kuziwisani zina zimene zikuchitika kumadera komanso ndikhale ndikuthamangiranso kukambanso nkhani ya Mr. Nkulukutamo President Ekhayo amene Amalawi akukhutisidwa naye President Ekhayo amene Amalawi akuyika chidwi kuonetsetsa kuti kodi president uyu wabwera motani koma wonse amene alibe maso saona amene alibe makutu samva Master Kamasho ndikupaseni moni mwazuka bwanji muli pati mukuendera pati bwana wanga ntchito ya utera ikuenda bwanji osayiwalanso Yohane Pongwe Plaza muli bwanji kuchokeranso kwa Luka ku Rustenburg muli ku bwanji kumeneko ndikupaseni somoni Mr. Flama muli bwanji mwazuka bwanji muli pati mukuendera pati ku Rustenburg kuli bwanji nangaganizani chikaonda muli bwanji ndopaseni moni Plaza muli pati mukuendera pati Mr. Chikaonda kuchokeratu kwa chapananga kuchikwawa kumeneko mundipasira moni anthu akukambizi kwathu kweni kumeneko kukambizi muli bwanji anthu akuno kukambizi ariko makwa manyonga kuno musamati iwale ya ndipeleke nsomoni kwa Blessings Malingamoyo muli bwanja bwana mukuyendera pati muli chapati osayiwalanso atati abwera muli bwanji adimini waine Christopher muli bwanja bwana ntchito ikuenda bwanji ndati ndikhale pa ndi kukamba nkhani zosiyana kufuna kuti ine ndiaziwisa Malawi ndiye ndikambako nkhani ya Mr. Nkulukutamo kuona kuti mziko muno atuluka ndipo ali ku South Africa akupanga chani kumeneko asavubwa apeza tunkhani ndi akulongolola asavubwa pano pandi ali bwekete ngati achule ona mame kodi wasavubwa maso azokamba Mr. Nkulukutamo kungotuluka muno kupita maiko akunja asavubwa golotoni akaka nyimbi amakhala kuona kuti lero tikambe iti ya Mr. Nkulukutamo sikana weni mankonda kwambiri sikana uyuyu ku Mozambique amene ndi Eren ndili kuthyolo cha kumalosa ndimafuna ndi apase moni a mfumu Aloti muli bwanji
Amfumu Aloti muli bwanji inuyo? Anthu amuzi mwanu mwa mfumu Aloti ali bwanji? Nanga anthu akwakotokwa muliko bwanji kumeneko? Anthu amuzi mwanu inu nonse ndi amfumu anu muli bwanji? Nanga a group amanyeramboni muli bwanji? Ndipaseniso moni a group. Lero tundili mmuzi mwanu. Ndifuna inu ndine lero tikambirane. Maka group anyeramboni. Amanyeramboni. Mkani kwa amanyeramboni yambire pati. Chisoni kwambiri. MP maifadhi ya Kariati muli bwanji ndapaseni somoni. MP wabwino kwambiri. MP organizira dera lake. Adapita kumene kukwa amanyeramboni. Ndikauza mfumu amanyeramboni kuti ndabweresa chitukuko muno. Ndikufuna muno mukhale skulu. Mukhale secondary school anasa maphunzire kutali ya. Anasa mapite kutali ya. Amfumu achibwana ayikana. Akuti mmuzi mwawo mulibe malo. Amfumu amanyeramboni. Ndiye mafuna ndikukufunse ninu amfumu. Mukukana chitukuko mwakhala nthawi yayitali kunoko kusakubwera zitukuko. Koma zoona amfumu amanyeramboni inu nkukana nditu chitukuko chimenechi. Mfumu yopanda mzero. Mfumu imene mangoona basi kuti bola mmuzi mwache muzingobwera zolandira. Zikanakhala zolandira ndiye go 1. Zikanakhala zolandira ndiye go 1. Cholinga choti aziba. Koma poti ndi skulu ifuna ithandize ana muzi muno akukana kuti mmalo muno mulibe. Anthu amuzi mwanu to amfumu ndiye azawanyasa. Ndimafuna ndikuuze na mfumu kuti anthu amuzi muno ndiye zawanyasa. Kaya mukuona ngati mwapanga chinthu cha mzeru koma anthu amuzi muno ndiye azawanyasa kwambiri. MP uyuyu MP organizira dera lache kukuuzani kuti muzi muno mbwere chitukuko. Anawa asamapite ma secondary akutali. Inu mukupezeka kuti mukaikana school. Mukatero muzinena kuti aye mai Kariati ambasa kuti pasa kuno chitukuko. Fadhi ya Kariati sakubweresa kuno chitukuko. Koma akana kuuzani kuti amfumu ndabweresa ndrama izimudie ndiye number 1. Akana khala kuti wabweresa mfumu ndabweresa mapaketi a sugar wa ndiye number 1. Kulandira mukanakhala pa go 1. Nanga simu zimwe ati ni mulomo songokawo. Anthu amwe Aloti zawanyasa kwa basi. Ndipo anthu amwe akutokwa zawanyasa kwa basi. Zimene zachita amfumu amene wa amanyeramboni. Ndiye mafuna ndikufunse ni mfumu yanga kuti mukhale pansi muganize sukawiri. Chitukuko chi chisapite kutali. Koma akati kuba ndrama za matapu. MP Fadhi ya Kariati uyuyu Fadhi ya Kariati anabweresa kunoko ndrama kwa na 1 million. Nkwapa sa mfumu kuti akonzesere matapu. Koma mfumu ndi gulu la wa VDC ndi atozichecheta ndalama. Azidi ya bambo ndalama zonse ndiye pano pa ali veku ndi kumayenda mmuzi nkumauza anthu amuzi kuti ati aperekeso ndalama ina. 1 million wapereka mai Kariati ya MP ya mwaishi yakuti. Ndimafuna ndikufunse niyo amfumu ndalama imene mwaishi yakuti. Mubweze ndalama imene muibweze ndalama imene ife mafumu okubai nusidi kufuna niya. MP choke uko kubwera kuno ndikuzasiya ndalama kuti anthu agule zisulo za matapu. Ino ndikutanga ndalama zo ndikuzichecheta zonse kuzimaliza. Ya mfumu udana ndi chitukuko wa bwanji. Anthu anu azimwe amazi onyasa koma inuyo wa mfumu mutatenga ndalama mutazichecheta. Anthu oyipa mafumu oyipa. Mafuna ndikuza ndikuti amfumu ndalama zimene mwaba inu za VDC zimene zinapele ndi gulano la VCD limene munatenga inu ndalama mubweze ndalama zimene zoti kuzifuna.
mukauzane nduyo nsombayo mukauzane ni nsomba iwe wangobwera muno kuzakwatira sikuti utizuze iwe ngati ukufuna umtengemo mkaza ko muzi muno muchokemo mpange mooloka tikuchosemo ni muzi muno upite naye mkaza ko zikakhalalo kwalosa ti wabwerayo kuchokera kwanuko utizuze ni muzi mwathu muno ya utikwatire komanso utiberenso utikwatilire maso ukuona ngati feyo mkaza ko sitima mfuna tikoza kukulanda ife kuthamangisa iwe nsomba ninzako makonde okubayo mwachecheta ndrama iniyo mwachecheta ndrama zokwana 1 million ndrama zimenezo mukawauze amfumu anu mubweze ife zoti muno muzitibera sitifuna yayo komanso ndimafuna ndikuze ndikunena kuti amfumu mukhale pansi muganize bwino chitukuko chikangochoka muzi muno akuti chipita kutali kwambiri chikasidwa kutali kwambiri chitukuko cha skulu imene tinapasidwa kuno day secondary school inu kumakayankhula kunena malo ndilibe koma akati kubba ndrama za chitukuko akati kubba fetereza wa amphawi akati kubba chimanga cha amphawi ndiye gowani Mulibanji kunsanje nubase ni somoni ndabweraso nikankhani kochepa mafumu akunsanje mukuonjeza kwambiri mafumu akunsanje mukuba kwambiri inuso ndiye mukuba mafumu akunsanje isanene ibe kuti mafumu okhawa akunsanje weye mafumu amuno Malawi ndiye mukuba nimafuna ndipemphe chipani cha TPP pamodzi ndi boma nimafuna ndikuuzeni kunena kuti mafumu ulendo umene utikupita mukangomaliza project imene mukugawa kaya chimanga kaya feteleza mafumu please chonde musawapase so mpata akuzuza anthu mafumu atenga Malawi ngati posewerera pawo atenga Malawi ngati poseserekera pawo pa msese pali amfumu ena ake akumsanje amfumu okuba ndiye ato chimamatira chimanga bamo amfumu ambalaka amfumu ambalaka amfumu wakuba kwa basa amfumu akunsanje Gati wafuna kuyesa paine aine siposewerera aine siposewerera Ndekuli amfumu antuku naonso akuba kwa basi amfumu antuku akuba amfumu akunsanje ndini mafuna nifuse ni mafumu ni kodi mukamaba mumapindula chani anthu akuvutika muzi mwanu muliena mmene mwakusunga masi muliena mmene mwakusunga azigogo mukamatenga chimanga chija ndikulandira kumagawanisa anthu ma 2kg inu chimanga chosacho nkumagawa chimanga chosacho nkuchitenga nkuaitanira mavenda ndikuagulisa mavenda mmapindula chani ine ndamvutika papa wina ine ndikusauka kwanu kumangoona mwati basi boma ilili ndiye tilidyere ndikuvutika kwanu kona ngasichakwera ujana kukhaulisani sama kupasani tu mpata chakwera tu sama kupasani mpata mafumu ndiye lero DPP chifayori ya kupasani mpata ona zoti muzilemba anthu ndiye lero ndiye mwati tinenepe ni matako amene tinenepe ni makutu amene tinenepe ndi sisi limene ndiye basi nkumazuza anthu amuzi mwanu nkumatenga chimanga chimene boma likufuna kuti ligawe muzi mwanu chimanga chwene nkumatenga nkumatafuna nokha amene ndikumagulisa ncholinga choti munenepe ndi zikhadabo zimene mafumu akuba muli bwanji Christopher Yohane ndikupaseni moni Christopher ndimafuna ndikudanda ulireni Christopher Yohane ndimafuna ndikudanda ulireni mafumu aku Malawi kuno ndiye akuba
mafandi kuzeni mafumu ino kunena kuti paife siposewereratu ya akulu mujeni mwanga pa mujeni mkati mwanga muofisi mwanga akulu mwabwera nkhani zambiri za mafumu kuti ndiyambe kutchula pano mafumu ndiye atchula ambiri kwa basi koma ndimangofuna ningopempha boma la DPP kunena kuti ulendo uno mafumu musapase mpata chonde ku DPP ko mukamapanga ndondomeko ya chaka chinocho cha mchaka chimene cha 2026-2027 mafumu matie musapase mpata agaluwa ndi akuba mafumu agaluwa akuba kwa basi angotenga Malawi posewelera pawo basi mbanje mundolole kuti ndikambeko oso pang'ono ya Mr. Nkulukuta Moyo Professor Arthur Peter Mutharika Katundu na Mandwa amene akukonza so mmene monse mene mukabola chakwera tuzikola nali bola adalikira maholo panopa professor wayamba kuphomeramo pang'ono wayamba kukwiriramo pang'ono nali wopasa ineo koma kuli asavubwa golotoni akaka nyimbi amene akuona kuti ati Professor Arthur Peter Mutharika palibe chimene yakuchita ndeni mafuna ndikuuzeni kuti asavubwa ino mukhuta mukhale phe akanyimbi ino mukhuta mukhale phe mudeke akanyimbi mudeke mukhuta Professor Arthur Peter Mutharika atuluka nziko la Malawi kulowera maiko akunja koma asavubwa achipani cha UDF asavubwa achipani cha MCP asavubwa achipani zosiyana ndiye pano pandi akulongolola bambo ngati achule osowa mazi akusokosa bambo ngati achule osowa mazi Professor yoi wapita kunja wadwala amako samadwala iwe amene kunena kuti professor wadwalika wapita maiko akunja akala ndire treatment amako samadwala nikukufusa tu iwe amene kuyankhula zambiri kumanena kuti professor wadwala wapita maiko akunja ndeni mafuna ndikufusa kuti amako anakubala iwe samadwala amako aja kuti ukafusa akuza kuti mapiri shanga wale apo ndi kumwa amaya kwaja uchifukwa choti alibe kuthekera kupita maiko akunja kuti akalandire thandizo amaya kwaja akudwala amene aja wafusa amaya kwaja akudwala amene aja amaya kwaja akudwala amene aja wafuna kuyesa paine sikosewelera ndiye mukuona ngatolo professor yatakhala kunena kuti wamwalira lero kuganiza kuti mbuyanu iyo lero angatenge mpando wa president malira ketu 2030 olo muzinena kuti professor akudwala professor amene imwe wapezeka kumafuna ndikuze ndikunena kuti malira yake 2030 kuteko pamene pajapo sikutati professor atakhala kuti wadwala wamwalira ndi mmene mukuganizira sikutati tu mbuyanu jakhala president itu yayi sikuti uja mbuyanu ndondo chanu ikhala president itu yayi kuteko mpando wanga tenge ndi genius mpando wanga tenge ndi genius nimafuna nkuze na savubwe ino olongolola ino asavubwe akanyimbi ino akaka golotoni nimafuna ndikuze nikunena kuti olo muzinena zambiri kuti professor wadwala ali kunja emwa kuti olo atamwalira lero komando chipani cha DPP ndi chimene chingapitilize tu mpando sikuti ati mwina mwake ajameke ajaitanisa chisankho iyayi asavubwa mukhale phe nimafuna ndikuze kuti mukhale phe ino mukhale kuzuwa konku muzituwa milumo mbuyi zing'ambika choncho sitingakusekelereni ife pano ine manena nthazo kuti mukamabwera pano kumanyoza Professor Arthur Peter Mutharika ineso ndizibwera pano kuipasa moto ndiye mafuna ndikuze nyani wa mphongo ipase moto nyani wa mphongo ipase moto amaka
makatani kumeneko leya makatani ipase moto mfumu ya ndodo kumeneko iwe taitire moto ndifuna savubwa onsa zungulire mitu mafuna ndauza savubwa kuti mukunama atu nalioneka ineo mbale wanga ntanyiwa ipase moto ntanyiwa muto la ineo nikamukonda mutu imamweka bane depresenti wabakiri Muluzi TV apulise ya savubwa apulise zeni azinyere mena azinyerera muto la ineo nikamukonda mutu wabakiri Muluzi fire ntanyiwa fire kumeneko mweka bane depresenti sono kazandi kumulisa ukazandi kumulisa ndimafuna kuti anausa samba wonse amve kuwocha kunena kuti Profesa Arthur Peter Mutharika amene mukumunena ambiri m'Malawi muno ndi akusangalasidwa nawo kwa basi koma chifukwa chona kuti niwe mukufuna ndondo chanu ija ndine mafuna kuuza kuti ndondo chanu ija kuti izabwere pampando ndi ndikale kwa basi ndondo cha zanu zimene mazithira mozo nkumazichemelera nkumazitchula ndondo cha zimene zijazo kuti zizabwere pampando mwina tumunyanane kulibe baine sikosewerera baine sikosewerera ife tinali pano amunyanane wabakiri Muluzi TV anali pa online bambo inu tinalipo tu ife tinalipo amene timafuna kuti Profesa Arthur Peter Mutharika alamulire dziko la Malawi ndipo chakwera kuli yamangopukusa muti koma anyamata amene aja ndi andigadabula bwanji chakwera chimwendo kunkuyu chimwendo banda ndani ambirimbiri Jesse Kabwira samamvesa yaye amachita kumazuwa kuti koma akulu timu imene ijayo ndiye inati gadabula zeni je inuso inu ndi ndani inu ndi ndani muli wonde mukulowera uku ndiye inu ndi ndani inu ndiye tili pano mukamfuse ndikuti chakwera samamvesa kuti koma akulu timu imene ijayo ndiye inati gadabula zeni adayesesa kufoma nyamata azikuwa nje kuti ati opyeze kuti anayesesa kuti apange china chilichonse kuti mayiyola mukamfuse mayiyola musamamvesesa amene uja mayiyola mujazebero samamvesa yaye osamapanga masewera ndi amunyanane osamapanga masewera ndi ntanyiwa osamapanga masewera ndi wabakiri Muluzi TV osamapanga masewera inu ndi Bishop Kachenje nyani wa mphungu musamachite naye masewera yaye Rufeyo musamachite naye masewera Mkaladi wa Chiromwe musamapange naye chibwana yaye mfumu ya ndodo leya makatani musamapange naye chibwana yaye timu yake ndi imene nachosa ujeni chakwera pampando timu imene imatika yankhula Malawi kumvesesa kuti yayi kunja kuno kuli anthu inu mukafusa akhawareya mukafusa Bire Band mukafusa Richard Mphepo inu anthu amataka khala pa ground inu anthu nkukamba anthu nkumvesesa mpaka na anthu ndikufika point yonazo kuti no chakwera achoke basi ndi anthu ake ndife akatundu ake ana mando ake ndife ndiyeno anosakhwima pa mchombo kumabwera apa kumangokuwa ngati agalu nikamukonda mutu Puchunchu wanu uja anapeza mavoti angati ameno Puchunchu wanu uja anapeza mavoti angati Mungu bwera pa basi kumango soko sa wadwala tu profesa wadwala ndemona ngati Puchunchu wana angatenge mpano olo profesa hata mwalira lero mukona ngati ujene angatenge mpano Puchunchu wanu
puchunchu jangatenge mpando Yema mwega bane de perse. mukuona ngati Malawi basi mangoyendesedwa ndi aphuchunchu amene mukuona ngati Malawi mangoyendesedwa ndi nthumbidwa Sono sitina mpase chakwera ziko likuti ayendese chakwera sana lilepere kumisa. kuti kwa china chakwera chende aphuchunchu asavubwa aujeni anjungumire achina chakwera chende anjungumire amene acha Ukazandiko. ana kukhonda nthumbidwa achina Jesse kabwira nthumbidwa Sina bangi baine baine. Kati baine. nthumbidwa zina zinayerekedwa ku DPP kuti ati basi zisokoneze mavoti nthumbidwa koma munazoona bwa tinazithamangisa tuluka zipita Wirira. Ai. tinazichosa ife nthumbidwa ku chipani chimene cha DPP Sibosewe. anthu a DPP siwina achosa achina Nankumwa achosa achina Dausi achita Baine baine. kuti bambo ndiye inatomenya DPP bambo kuzulani Baine. ndiye atokukuzulani yangu kusiyani muli chochopi nthenga mulibe Baine sibosewe. muzikabwera pano muzikanena kuti yaya mwakuti mungoona kuvutika Ai. Baine sibosewe. ifeso nafe tikaufuna mwano ndiye timaufinya pano pa radio lo samapanga zibwana ngakhale ulo munene khaya azidwala ulo atadwala akhala pompo pa upresident po Wafuna kuyesa baine. Baine sibosewe. inu ndi amene muti muzivutika Ai. Baine sibosewe. Kati wafuna kuyesa baine. Kati bwanji mundalole kuti tisiyane pamene pamunali ndine Katundu na Mando Road ne munyanane kuyesa baine. Baine sibosewe. Ai. pamuthalika pasakhale posewerera ya Sibosewe. pantanyiwa pasakhale posewerera ya pamunyanane pasakhale posewerera ya pawabakiri TV pasakhale posewerera ya panyani wa mphungu pasakhale posewerera ya manimva asavubwa mupangezanu tikuoneni kuti inu ndino madolo muyitanireni phuchunchu anuyo koma nafeso tilipompa ifeso tiziyitanira wathuyo ndiye tione kuti tikazamafika 2030 tikamazapita ku 2030 ndiye muzationa sopano tizayika magiya tizaonjezera chenja magiya